Symud tŷ gan fi, Malachy Edwards. Mae Iddon yn 8 oed ac mae'n caru ei gatref. Mae'n byw mewn tŷ teras gyda'i rieni a'i chwaer fach, Efa a babi. Wa, wa, wa. Mae Efa'n swnllyd ac yn crio llawer. Ond dim ots ganddo, gan fod Iddon wrth ei fodd yn chwarae tu allan yn yr ardd. Ar ôl ysgol, mae wrth ei fodd yn gwneud handstands ar y trampolin. Ymarfer bowlio pêl criced gyda dad a ffasio pêl rygbi gyda mam. Fion yw enw ei gymodog, ac fel Iddon mae Fion yn cefnogi clwb pêl-droed Wrecsam. Maen nhw wrth ei bodd yn sgwrsio am y tîm, y gemau a'r sgôr dros y ffens. Weithiau, os yw mam wedi rhedeg allan o de neu siwgr, mae Fion yn dod i achub y dydd wrth roi powlen fach o siwgr i Iddon dros y ffens. Maen nhw'n lwcus o gael Fion drws nesaf. Mae Iddon yn fachgen cyfrifol. Mae'n hoff iawn o'r adar yn yr ardd ac yn ei hamddiffyn rhag cryfangau barni, ei gath sy'n ceisio ei ore i'w dal nhw. Ei hoff aderyn yw awdur Robin Goch, sy'n mwynhau dod i'w gardd i folchi yn y bath dŵr. Mae Oldie yn aderyn direidus a busneslyd. Ar ôl cael bath, weithiau mae'n dod i mewn i'r tŷ i chwilio am hadau. Bu awdur Robin Goch yn ei loff sawl gwaith, ond dim ots gan Iddon. Mae'n ei helpu wrth agor y ffenestr mwyn iddo gael hedfan nôl allan i'r ardd. Yn yr ardd siap petriol mae gan Iddon ei lefydd arbennig, lle mae'n cadw ei gasgliad ceir ac yn cuddio ei deganau a'i gardio Pokemon rhag ei chwaer fach. Rhwng y grych mae wedi creu ffai iddo'i hun, a dyma ble mae'n mynd pan mae'n teimlo'n drist. Mae wedi treulio llawer o amser yma yn ddiweddar, ers i'w rieni rannu bod y teulu am symud i gatref newydd. Dydy Iddon ddim eisiau symud tŷ. Mae'n becso beth fydd yn digwydd, ble mae'n mynd i ymarfer y handstands, pwy sy'n mynd i amddiffyn yr adar rhag cathod, pwy sy'n mynd i helpu Odi. A fydd yn gweld Fion eto ac yn cael sgwrs gyda hi am bêl-droed. Roedd mam wedi sylwi bod Iddon yn treulio mwy a mwy o amser yn ei ffai yn yr ardd. Penderfynodd ei fana ei dad fynd draw am sgwrs. Be sy cariad? Holiodd mam yn dyner. Dwi ddim eisiau gadael y tŷ yma, meddai Iddon yn dawel. Be sy'n dy boeni di, gofynnodd dad? Fydd neb i warchod yr adar, a dwi ddim eisiau gadael Odi a Fion, eglurodd. Esboniodd ei rieni bod tŷ fel cragen, ac weithiau mae angen cragen newydd pan mae'r teulu'n tyfu. Rydyn ni'n teimlo'n drist am symud hefyd, esboniodd mam. Ond mewn amser, byddwn ni'n dod i arfer gyda'n catre newydd, ac yn dod o hyd i ffrindiau a llewydd newydd rydyn ni'n ei hoffi hefyd. O fewn dim, roedd Iddon yn gwylio popeth yn y tŷ yn cael ei gosod i mewn i focsys a'i llwytho i fan fawr wen. Teimlo Iddon yn drist wrth fawelio ar tŷ am y tro olaf, ond sicrhaodd bod hadau i Odi wrth stepen y drws. Wrth gerdded mewn i'r catref newydd a cherdded o amgylch y tŷ mawr gwag ar ardd, teimlo'n drwm a digalon. Yna, wrth i'r dyddiau fynd heibio, treulio mwy o amser yn dod i adnabod y tŷ ar ardd. Dechreuodd Iddon sylwi ar y holl anifeiliaid oedd yn glanio ac yn crwydro amgylch ei ardd newydd. Daeth o hyd i rych lle gallai greu ffai newydd iddo'i hun a safle delfrydol ar gyfer ei drampolin. Roedd gan ei gatref newydd gymdogion newydd hefyd, ac roedd Iddon wrth ei fodd bod un ohonynt yn cefnogi Wrecsam. Roedd yn methu Fion. Penderfynodd ysgrifennu cerdyn post ati i rieni ei fod yn methu ei sgwrsiau a'i obeithion y bydd Wrecsam yn ennill dyrchafiad i'r brif gynghrair. Diolchodd iddi am yr holl siwgr a the roedd hi wedi rannu gyda'i deulu hefyd. Ymhen wythnos derbyniodd gerdyn post yn ôl gan Fion. Esboniodd y bydde hi'n edrych ar ôl awdur Robin Goch o hyn ymlaen. Roedd cadw'r cysylltiad trwy gerdyn post yn help mawr i Iddon, a dechreuodd deimlo'n well am ei gatref newydd. Penderfynodd osod bath aderyn yn ei ardd newydd, a daeth gwyn fawr ar wyneb Iddon pan laniodd yr aderyn cyntaf yn y bath, sef Robin Goch.